Gorom sé kapidon? Silo ngo nolukké sopé YouTube channel so kumríksudung. Silok sé gorom sé kapin gorom abo noltung kindung, sé thanda din homoi so gorom sé gímadla gídung. Sok niramoy okok dun nolu kangkíto. Réngama ngo supak gílenna gídung, sé gorom din sém kapé niramoy ikandang, okolo dupídsuyen, okolo dakpídsuyen. Émpila gorom sé besi bala ansi mala gídung, asar mala gídung. Mala pamadung. Réngama kayék dung sé ngolukké gíko lamté dé. Sé ukum bahir dok lamté dé. Sé ajjok ansing gamdak, émpila ansi sopé gílenna gídung. Ngolukké méngkésunam Jonai tokké Tileswar Pegu bí réngama sopé gílenyé. Sé ngo ukum lotta sokké. Bím ngolu kangkinsukílai réngama. Bí aidopakpé nitomam tomjorak réngam. Élé karak bon ngoluk Tileswar Pegu kaiké airbakpé mabomsunam ayang attungko dungkang émnam nitom dé émpar bí molenyépé. Réngama kato ngolukké méngkésunam Tileswar Pegu supak lendubong. Bím ngolu réngama kangkinsulai. Hey. Sé réngama karak bon Tileswar Pegu ma. Bí kangkinsunuma ira. Damin hilpi kada ajjok kangkinsupa ajjok problem gamdak baru. Ngolukké no time. Réngama supak ngolu gíla gídung sé gorom sokké gípítsunam légang ansing mala gídung. Ngolukké sé YouTube channel sém subscribe bilang aru like bilang appíngé. Réngama sémpé ansiné jegam mal gídung. Sé ansing asar mal gídung ngolukké méngkésunam hilpi Tileswar Pegu bí. Réngama kangkíto. Bík nitom lokki nolu, bík gomuk lokki tatpaipé. Ayang attungko dungkang émnam. Nitom.